gan Mason Daniels, mae o yn hogyn corfforol dros ben. Javan Herbert ar y cae rwan i Glantaf. Nath o sgorio yn yr chwarteri. Coleg y Cymoedd yn ddofn yn ei hanner i hynny, ddim yn siŵr lle i fynd. Pas fer. A'r dadlwytho. Chydig yn chwit-chwat, a mae yn glanio yn wylo rhif 10. Mae o'n trio bylchu. Be di cut sydd yna i'w daclo fo. Mantais yma, mae dos bosib. Allan ni yn llydan eto. Sgwrdd o'r hyd 11 yn mynd ben i hun. Yr holl ffordd. Dim bris gen fo i reid y bel i lawr. A mae o yn gwneud yn y diwedd. Coleg y Cymoedd, 10 pwynt ar y blaen eto. A chyfle i ymestyn hynny i 12 pwynt yn fama. Mae gen Glantaf lot fawr o waith o'i blaenau rwan i ddod yn ôl i fewn i'r gêm yma. Ydy hi allan o'i gafal nhw? Dwi ddim yn siŵr. Mae gêm 7 o ochr yn hollol amhosib i'w ddarllen. A fe dydd rhywbeth ddigwydd. Felly, byswn i ddim. Yn canslo gobeithio yn Glantaf eto. Ond Coleg y Cymoedd rwan yn ailgychwyn pethau. Honna o'r gorn gwlw, Bailey Cuts eto. Fe o'n dod yn ôl am i mewn. Gwaith yn bas ychydig yn llall. Neb yn siŵr iawn lle mae'n mynd. Adlan pêl rygbi. Fel da ni'n adnabod o. Javan Herbert sy'n mynd rwan. Mae'n cael ei daclo ac yn dadlwytho'n llac. Ar bêl. Yn glanio yn wylo Coleg y Cymoedd, ond wedi mynd dros yr ystlys. Felly, lein gyntaf y gêm i Glantaf. Bailey Cuts yn ceisio chymryd i'n gyflym, ond yn methu, sori. Will Adams oedd hwnna. Felly fydd e'n i gael lein eto. Will Adams allan. Y bas yn llac hefyd. Neb yn gafel ni, ond mae yn glanio yn wylo. Bailey Cuts sydd ar y bel rwan. Gadw'r meddiant, ceisio dod o hyd i'r bylchau yna. Chi cyfle i Glantaf yn mosod eto yma. Angen iddyn nhw ddod ar bêl allan, mae Javan Herbert yn aros amdani. Harry Kinsey sydd efo'i rwan ddo. Mae o'n camu ac yn penderfynu mynd ben i hun. Mantais i Glantaf. Cyfle iddyn nhw ymosod. Bailey Cuts cael ei daclo, mae o'r ben i hun yn y ruck, ond mae'r bêl yn dod yn ôl i Glantaf a Cerdyn Melin i rifin ar 10. Coleg y Cymoedd, mae o'n cael gêm wych, ond y Cerdyn Melin yn ern. Mae'n rhoi chydig o ddampenar ar ei ddiwrnod o. Elgan Williams yn mynd, mae o'n rhaid i allan i Alfie Prodigic. A rhif 8 Evan Jenkins yn mynd eto. A mae o yn medru torri oddi ar y dacl. A sgorio i Glantaf i ddod â nhw yn ôl i fewn i'r gêm yma. 29-24. Will Adams yn cymryd y trosiad yn sydyn ac yn methu. A'r bêl yn hedfan amdano ni yma yn y bwlch sylwebu. Glantaf mewn brys i ailgychwyn pethau. 5 pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm yma yn y rownd gynderfynol, ond dim ond un tîm fydd yn mynd i'r ffeinal.
y sianel YouTube, felly peidiwch am mynd yn bell. Ac ar ôl hynny byddwn ni nôl fory am hyd yn oed fwy o rygbi. Ond am ŵan. I Lantaf a'r bel yn mynd ymlaen o dwylo, ond dyna fydd diwedd y gêm. Coleg y Cymoedd sydd yn fuddigol. Gyda Coleg y Cymoedd yn mynd drwad i'r rownd derfynol. Peidiwch yn y bell, mae'r rownd gyn derfynol arall ar ei ffordd. Ac ar ôl hyn. Come on, boys. A bant â ni yn yr gêm yma. Gêm anhygoel i ddod fan hyn yn i'r saith bob ochr. Gyda ddau tîm sydd wedi chwarae rygbi anhygoel. A mae lle nawr i rif 19 i gael gwagle, ond mae'r bêl i gael ei tasgu nôl mas. Mae'r rif saith anhygoel i redeg lawr fyna, a mae'r ddallwyddiad wedi bod yn anhygoel hefyd, a mae cais gyntaf i'r gêm. Cais anhygoel i'r tîm, i rif 11. A siawns i gael 2 phwynt mwy i'r gêm, a mae bod yn anllwyddiannus. Ond maen nhw ddim yn becso. Cais gyflym i dechrau'r gêm bant. Un yr gêm yma rhwng dau tîm sydd wedi bod yn chwarae rygbi anhygoel trwy'r tournament yma. A kick-off nawr yn y 22. Ond maen nhw'n dod mas nôl allan nawr gyda'r rif 14 nawr yn edrych am gwagle a dod ar bêl mewn ar y pêl wedi cael ei rwygo, a nawr maen nhw mewn eto gyda cais arall dan y pist i rif 11. Cais anhygoel dod mas o'r rwygiad y ryc, a nawr mae'r sgôr yn 10-0 yn y gêm yma. Trosglwyddiad llwyddiannus, mae'n cael ei ymestyn i 12-0.
nawr i'r tîm I ddod nôl mewn i'r gêm. A mae'r kick ddim wedi bod yn deg, so nôl nawr I am scrum. Y camgymeriad gyntaf yn y gêm, ond maen nhw'n cymryd y tap and go, a dyna nhw nawr yn cario'r pêl. Yr rhif 14 I ynar ar y pêl. Tackle dda fyna, mae'r rhif 7. A ddim yn rhyddhau, so kip gosb nawr. Siawns am y kick tap and go. A maen nhw'n trial ffindo gwagle a tackle hei fyna, ond maen nhw mewn fan hyn. Cais gyntaf. I 5. Siawns I gael I 12-7. Os mae'r trasglwyddiad yn llwyddiannus, a mae mor gyflym, a bydd nhw yn ail cychwyn mewn munud nawr. A mae'r pêl yn bownsio nôl tuag at llinell gais. Ond maen nhw yn ar fan hyn. Gwagle i'r dde os maen just ddim yn llwyddiannus. Maen nhw ddim yn I becso ddo. Maen nhw yn y brig fyna. 12 pwynt yn y blaen. Mynd i'r hanner amser. Mae'r hanner amser fan hyn nawr. 17-5. Gêm agos iawn. Gêm ble mae gallu mynd both ochr. Gyda 7 pob ochr. Chi ffili roi barn neu am beth sy'n mynd I digwydd, achos chi ddim gallu gwybod beth sy'n digwydd. Mae gallu newid mewn 2 munud. Ond byd nhw'n apus nawr. Bydd ysgol Dyffryn Aman rhaid I pigo nhw gilydd nôl lan a mynd eto. Mae digon o amser gyda nhw. A fel fi wedi gweud, 12 pwynt mewn e. Os maen nhw'n sgorio 2 gwaith, maen nhw'n nôl mewn y gêm. Mae rhaid nhw dechrau'n gyflym ysgol Dyffryn Aman I ddod nôl mewn i'r gêm yma. Sgwrs mawr fyna yn y camp ysgol Dyffryn Aman I gweld fel maen nhw'n mynd I dod nôl mewn i'r gêm yma. Ond 17 pwynt yn y flaen, byd nhw ddim yn siomedig fel maen nhw wedi dechrau'r gêm. Maen nhw wedi dechrau'r gêm yn gyflym iawn yn y hanner cyntaf, a bydden nhw'n eisiau cario ymlaen y dechrau'r gêm yn gyflym yn yr ail hanner I cadw'r pwysau ar ysgol Dyffryn Aman. Ond bydd ysgol Dyffryn Aman yn edrych am ymateb yn gyflym. Mae rhaid nhw gael ymateb yn gyflym. Mae rhaid nhw sgorio nesaf I ddod nôl, cario ymlaen fod yn y gêm yma. Ond mae llawer o rygbi ddal I ddod. A mae'r kick
i rhif 4 o Ysgol Dyffryn Aman. Tackle anhygoel fan'na. Ond mae Ysgol Dyffryn Aman yn cadw'r bêl, yn trosglwyddio'r pêl mas. Ond mae llawer y gwaglau os maen nhw'n moyn defnyddio, maen nhw'n ddim yn. Maen nhw'n mynd nôl at yr amddiffyn. A mae'r gael i rwygo fan'na. A mae gwaglau, os maen nhw'n defnyddio, ac barod wedi sgorio un cais, ond mae wedi cael ei tackle anhygoel. A mae'n pêl i Ysgol Dyffryn Aman. Na, mae ddim yn. A mae chwaraewr lawr fan hyn am Ysgol Dyffryn Aman. Bydd e'n scrum neu tap and go maen nhw'n gallu gwneud. Edrych fel bydd e'n scrum. Ond mae chwaraewr lawr fan hyn am Ysgol Dyffryn Aman. Mae llawer o rygbi ddal i dod yn yr Urdd 7. Mae ffeinal a rownd efernol yn ddod cyn bo hir, ond bydd llawer mwy o rygbi yn ddod drwy gydol yr wythnos ni yma. Tan dydd Gwener. A mae llawer o rygbi dal i ware. Mae Ysgol Dyffryn Aman ddim mas o'r gêm yma. Mae dal gyda nhw siawns i ddod nôl mewn i'r gêm yma. Tîm o pentref bach lawr o Urdd Aman. Yn eisiau trial gael 20 pwynt mwy i dod nôl mewn i'r gêm yma, i dod yn gyrfatal yr gêm. Mae'r tîm, mae'r ysgol o Urdd Aman. Ond sefyll yn y ffordd nhw yw tîm sydd yn wedi dechrau yn anhygoel a heb tynnu trod off y pedal fel maen nhw'n dweud. A scrum anhygoel fan hyn, a mae hwn yn gallu mynd mewn fan hyn nawr. Dysgwyddo i rhif 21. Os maen nhw'n gallu darlwytho'r pêl eto. A nhw mewn am y cais. Cais anhygoel fan'na. 17-5. Mae'n creu mynydd nawr i Ysgol Dyffryn Aman i trial dringo. Ond gyda 7 bobl ochr chi gallu dringo'r mynydd na. Kicks i just ddim yn cyrraedd y pus, ond maen nhw ddim yn becso. 22-5. Mae'n edrych ddim yn dda i Ysgol Dyffryn Aman. Ond maen nhw'n gael y cic nôl, a mae rai nhw sgorio yn gyflym iawn os maen nhw moyn cario ymlaen fod yn y gêm yma. Ond maen nhw ddim gyda amser achos maen nhw'n ffili dod mas o hanner nhw a tackle anhygoel fyna. Ond mae Dyffryn Aman yn edrych am gwagle, a mae nhw gallu, mae gwagle yn mynd am rhif 16 os maen nhw'n gael y pas mas a mae'n dod mas. A nawr mae'n gallu troi o'r redeg, a mae'n redeg, a mae'n gallu bod mewn nawr, lawr ar y slice, yn dod mewn nôl, a gwych gyda Ysgol Dyffryn Aman. Ni'n gweud mae rai nhw sgorio yn gyflym. Maen nhw wedi sgorio yn gyflym, ond mae rai nhw'n cario ymlaen wneud hwn nawr. Mae Ysgol Dyffryn Aman. Sgôr nawr 22 i 10. 12 pwynt dal yn y gêm yma. A mae rai nhw'n cymryd yn cic yn gyflym fi'n credu, ond mae nhw ddim yn. Dyma nawr rhif 15 i cymryd y cic i Ysgol Dyffryn Aman. Cic yn anllwyddiannus. Nawr mae'n aros yn 12 pwynt yn y gêm yma. Ysgol Dyffryn Aman yn edrych am ffordd nôl mewn a'r cais yna yn gallu helpu nhw mas. Ond mae dyn nhw mynydd i dringo fan hyn os maen nhw moyn cario ymlaen yn Urdd 7 bob ochr.
Al cychwyn nawr mae ysgol Dyffryn Aman. Rhaid cael y pêl nôl yn gyflym. A dyma nhw yn ymosod. A troed anhygoel a maen nhw mewn fan hyn. A mae cais nawr sydd yn rhoi yn anodd iawn i ysgol Dyffryn Aman. Yn yr amser mae'r cloc yn cicio lawr, maen nhw'n gweld nhw'n cymryd yr amser roi y pêl lawr. Yn torri calonnau ysgol Dyffryn Aman fyna. Trosglwyddiad llwyddiannus. Sgôr nawr 29-10. Dim llawer o amser ar ôl yn y gêm yma. Ydy ysgol Dyffryn Aman gyda 2 cais, 2 neu 3 cais mewn nhw. Dyfarnwr yn edrych ar ei watch i gweld faint o amser sydd ar ôl gyda ysgol Dyffryn Aman i ddod nhw mewn i'r gêm yma. 19 pwynt yn y gêm. A dyma ysgol Dyffryn Aman gyda'r pêl. Ond maen nhw wedi colli'r pêl. A maen nhw mewn eto. A chi'n credu dyle hwnna bod y gêm fyna. Cais dda fyna. A mae'r sgôr wedi crwydro lan gyda Bryn Celynnog eto yn gael y cais. Mae'r bol yn gêm anhygoel gyda nhw. Jesse yn sgorio yn y cornel. Nawr mae Lola Davies yn edrych am trosglwyddiad arall, ond maen nhw ddim yn gallu gael ond maen nhw ddim yn mynd i becso. 34-10, 24 pwynt yn y gêm yma. A chi'n credu yn bydd yn mynydd enfawr i ysgol Dyffryn Aman i ddringo. Mae Bryn Celynnog ddim wedi rhoi unrhyw beth i ysgol Dyffryn Aman. Ond maen nhw'n dechrau'r gêm bant eto. A cic sydd yn wedi mynd i'r llinell gais ysgol Dyffryn Aman. A edrych am ffordd mas. Crossfield kick trial gael fyna. A mae hefyd cais yn y cornel i Bryn Celynnog. Cais anhygoel i Maisie. Ond mae'n scrum mae'r dyfarnwr yn gweud. Mae'r bêl wedi cael ei bwrw ymlaen. A'r gwaith anhygoel maen nhw wedi wneud wedi cael ei tynnu bant wrthyn nhw. Ond mae'n scrum yn bwys y llinell gais ysgol Dyffryn Aman. Ni wedi gweld y scrum Bryn Celynnog bod yn anhygoel trwy'r gydol gêm yma. A mae'r bêl yn cael ei roi mewn. A mae wedi cael ei ddwyn. Mae Bryn Celynnog yma gyda'r pêl. A mae'n amser i gael y cais i rif 11 sydd wedi sgorio unwaith yn barod. Maisie wedi sgorio 2 waith nawr. Y cais wedi cael ei rwygo bant wrthyn nhw. Ddim yn fecso. Maen nhw'n mynd i gael cais syth ar ôl e. Sgôr nawr 39-10. Creuen 41-10. Bryn Celynnog wedi cael gêm anhygoel yma yn yr Urdd saith bob ochr. Ddim dydd ysgol Dyffryn Aman sydd wedi cael llawer o chwaraewyr rygbi anhygoel wedi dod o'r gêm yna. Er enghraifft Hannah Jones o Hannah de Silve nawr sydd yn chwarae Cymru, a hefyd Jack Morgan, hefyd Captain Cymru. Ond ddim dydd i ysgol Dyffryn Aman yw e. Dydd Bryn Celynnog.
Sgôr terfynol, 41 i 10. Why are you doing a mixed team for it? Boys, you can't both be on the same side. Nice, Dad. You get it? Wait, so why are they fighting over sides? Because of the sun. The thing is, I wouldn't even mind having that because second half we won't have the sun, which is sound. Nah, but first half we need to start. Who are these? What? Who are these? Strand Laws. Not Strand Laws, that's Strand Simmons. Y gêm nesa ar ola ar gae rhif 1 heddiw ydy ffeinal plat bechgyn blwyddyn 12 a 13 rhwng Coleg Gwent ac Ysgol Stanley. Oh, that was from when I tackled that boy. That's some bit. Yeah, look. Ymddiheuriadau Coleg Gwent a Ysgol Stanwell. Mae Coleg Gwent yn y coch a Stanwell yn y melyn. Carfan Coleg Gwent yn garfan fawr gref. Bob un yn nhw'n chwarae rygbi i safon dda. Coleg Gwent yn ardal Cross Keys. Coleg uwchradd ond Ysgol Stanwell sydd wedi mynd drwyddi gynta. Rhif 22 yn croesi am gais gyntaf y ffeinal yma. Gais wych ganddo fo, mae rhaid cyfaddau. Yn dod o hyd i'r bwlch, ochr gamu a ffwrdd o fo dan y pyst. Felly nhw sydd ar y blaen yn gynnar yn y melyn ar y glas. 20 o fechgyn Coleg Gwent yn chwarae i'r 18. 3 wedi chwarae i Gymru. A Matthew Jones ei prif hyfforddwr nhw wedi chwarae dros Gymru. A mae gennym fo Lolfa y maes teg wedi enwi eriolo yn ôl pob sôn. Ffaith fach ddifyr i chi. Ond Stanwell sydd ar y blaen yma ar gael rhif 1. A nhw fydd yn ail gychwyn pethau yn fama. Coleg Gwent yn methu ag ennill meddiant ond y bêl wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Felly sgrym i Coleg Gwent yn y coch yn mynd o'r chwith i'r dde yma. Dan hael Pontcanna wrth i ni derfyn at ddiwedd diwrnod cyntaf twrnament 7 bob ochr yr Urdd. Sgrym gryf gan Stanwell ond Coleg Gwent sy'n cael y bêl allan, y bêl yn dod yn ôl i fewn tu mewn allan i'r ystlys maen nhw'n mynd wan. Traed bendigedig gan Rio Keach. Mae o yn gyflym. Pencampwr dan 1.15 dros 200 metr yn rhedeg. Ond y bêl yn dod allan i'r ochr dde ac yn disgyn o afael Lewis Hannon. Mae gennym ni chydig o ffeithiau am chwaraewyr Coleg Gwent i gyd yma. Gan o bob tebyg gael Lewis Hannon i enni yn 1 stôn a 4 pwys. Mi fame sy'n gwylio, dwi ddim yn siŵr os ydy'n yn fawr neu'n fach. Ond, gowch i'r ffaith yna gyda fi. Na fo yn gollan y bêl, a sgarmes i Ysgol Stanwell. Ond Coleg Gwent yn rhaid o pwysau ymlaen yn gynnar. 10 metr allan o linell gais Stanwell. Maen nhw yn cael y bêl allan. Drwy'r dwylo maen nhw'n mynd. A maen nhw'n gweld cyfle 11 yn dadlwytho i 22 a mae o yn gwipio am yr ail gais. Ydy o'n mynd i gyrraedd? Mae Rio Keach ar ei ôl o ond yn methu ei gyrraedd o. A mae o'n mynd o dan y pyst. Rhif 22 am ei ail gais o'r gêm. Hapus i adael y cloc redeg. 10 i ddim i Ysgol Stanwell yma ar hyn o bryd.
Gwaith gwych ganddyn nhw i wneud cyfle allan o ddim byd eto. A rhif 22 yn gwibio ac yn sgorio i Stanwell. A'r trosiad yn gywir ganddyn nhw hefyd, felly 12-0 ar hyn o bryd. Ychydig o eilyddio yn mynd ymlaen. Cyfle i bawb chwarae yn y ffeinal fawr hon am blat bechgyn blwyddyn 12 a thair ar 10. A rhif 10 fydd yn cychwyn i rwan. Allan ac yn adlamu cyn mynd allan. Felly lein just heibio y linell 10 metr fydd honna. Bale yn dod i fewn y sydyn. Coleg Gwent rwan gyda cyfle. Rhif 7. A dyma ni Jack Little yn mynd eto, sem llawer yn Little yn yr hogyn yma. Mae o'n gwibio heibio. Llawn pŵer ond yn gollon y Bale, felly mantais i ysgol Stanwell. A nhw yn chwarae'r Bale drwy'r dwyl eto, fel da ni wedi gweld nhw'n gwneud gymaint o weithiau yn y gêm yma. Ond yn ôl i'r ochr bella maen nhw'n mynd. 10 allan i 15. Ag 11 arni rwan. A nhw yn neud y dda i geisio ailgylchu'r Bale. Ond cic gosb i Goleg Gwent. Dwi'n meddwl mae Jack Little oedd dros honna. Hogyn pwerus iawn. A maen nhw'n cael y Bale yn mynd eto. Dim stop yma yn y gêm yma hyd yn hyn. Tegwyn Mahoney ar y Bale, ddim yn siŵr lle i fynd. Mae o'n mynd fewn i'r dacl. Felix Priest-Jones allan i Jack Little, i Callum Jane. Bale yn mynd holl ffordd allan i'r ochr bella. Jack Little rwan yn mynd fewn i'r dacl. A'r Bale yn dod yn ôl am yr ochr arall. Rhywbeth da ni weld lot mewn rygbi. Oedd yma ydi y pwyslais ar chwarae i'r ymylon. Gael y Bale allan yn enwedig mewn gemau saith bob ochr. Achos fel arfer mae yna gyfle i ddal dynion ar y tu fewn a chreu lle rownd y tu allan. Coleg Gwent o blaen yr eisteddle, y gic drosodd. Priest-Jones sydd ar ei hôl hi. Ond 11 ysgol Stanwell yn dal hi. A Coleg Gwent efo'r Bale yn ôl. Bale yn ôl ac ymlaen yn y gêm yma. Rhywun tîm yn hapus iawn i gadw meddiant. Ond mae rhif 7, Tegwyn Mahoney wedi gweld cyfle. Thomas Williams yn mynd fewn yn fwy ben, ychydig yn berig. Ond Tegwyn Mahoney eto rwan. Gyrru'r coesau, ceisio ennill ychydig o fetre ychwanegol. Yn ôl mae'n dod i Thomas Williams. Rwan mae Callum Jane holl ffordd allan, y bas ychydig yn llac. A mantais i ysgol Stanwell. Felly fydd y cais yna gan Jaden Moon ddim yn mynd cyfri. A ddown ni nôl ar gyfer sgrym i ysgol Stanwell. Y Bale yn ôl ac ymlaen yn wylo'r tîmau yma heddiw. Gêm wych hyd yn hyn. A da ni'n mynd lawr, pacio lawr ar gyfer y sgrym gyntaf. Coleg Gwent gyda gwaith amddiffyn o fama os am gael ei hunain yn ôl i mewn i'r gêm. 10 metr oddi wrth linell ysgol Stanwell. Bale yn dod i fewn. Sgrym wych gan Coleg Gwent, a mae'r Bale wedi mynd i ffordd nhw na chdi. Dyfarnwr yn hapus gyda Stanwell yn dod rownd y gornel i nôl y Bale. A rwan maen nhw'n gweld bwlch, ochr gamu gwych yn fanau gan Stanwell, y Bale allan yn dod lawr yr ochr yma. 14 yn mynd, sgyn o fo'n un lle i fynd, tackle wych gan Priest-Jones yn fanau. A Coleg Gwent gyda'r cic gosb. Priest-Jones yn ei chymryd i'n gyflym. Rwan gyda Rio Keach. Di o'm yn siŵr lle i fynd. Hapus i aros. A cic gosb, cham sefyll yn fanau. Rhif 14 ar y Bale. Allan mae'n mynd eto i'r ochr bella. A mae Jack Little yn gweld
cyfle ac yn ei chymryd hi o dan y pist. Mae o'n mynd, Coleg Gwent yn ôl yn y gêm yma. Cais dan y pist i Zach Little a chyfle am drosiad, ond ydy'r dyfarnwr ddim yn hapus. Ond ydy Zach Little ddim yn edrych yn hapus iawn, beth bynnag. Ond mae'r cais wedi'i roi. Felly 12-5 ar hyn o bryd, Zach Little i drosiw gais i hun. A'r gic yn gywir, 12-7, un sgôr sydd yn ni. Ond ysgol Stanwell ar y blaen ar hyn o bryd. Zach Little yn dod o Coleg Gwent yn ôl i'r gêm. Dyma ni hanner amser yn y gêm yma, 12-7 i Coleg Gwent. I ysgol Stanwell. Coleg Gwent dal yn ni. Mae'n agos yma. Yn gweld criw camera yn dod i roi sylw i'r wyl arbennig yma ar yr ochr bella yna. Ysgol Stanwell yn cael chydig o gymorth gan ei prif hyfforddwr nhw, fel mae Coleg Gwent gan Matthew Jones, cyn chwaraewr Cymru. Merched Coleg Gwent sydd wedi wneud orau yn y tournament yma yn y gorffennol, gyda nhw yn ennill y gwpan blwyddyn 12-10 yn 2022, 23 a 24. A bydd y bechgyn yn gobeithio ychwanegu plat i'r casgliad yna i fynd yn ôl i Coleg Gwent yn y gorllewin. A da ni eiliadau oddi wrth yr ail hanner, 7 munud olaf y ffeinal yma ar gyfer plat bechgyn blwyddyn 12 a 13. Dyma ni ysgol Stanwell i ail gychwyn pethau. 7 munud oddi wrth y plat. Aros am y dyfarnwr. A ffwrdd ni 7 munud i fynd. Coleg Gwent yn derbyn y bêl. Maen nhw'n chwarae yn sydyn. Pas yn methu un o'r chwaraewyr. Allan i Zach Little. Mae o'n i rhoi hi holl ffordd. Allan i'r asgell yma. Rhif 9. Jaden Moon sydd yn mynd. Prif sgoriwr. Ond mae Zach Little wedi gweld bwlch. A mae o'n mynd drosodd am ei ail. Yn sydyn ar ôl hanner amser. A mae o'n cyrraedd. Felly, da ni'n gyfartal fel mae'n sefyll yn fama. Fo'n pasio'r bêl rwan i Callum Jane i ychwanegu y trosiad. Hon ddim yn drosiad hawdd iddo fo. Ond mae o'n llwyddiannus. A da ni'n... A Coleg Gwent sydd ar y blaen 14-12 ar hyn o bryd. Ond ysgol Stanwell dal yn y gêm. A dyma ni'n mynd eto. Coleg Gwent i gychwyn pethau. Callum Jane yn ei gyrru hi'n bell i hanner ysgol Stanwell. Chwaraewr nhw nid yn dda i ddelio ohono. Ddim yn siŵr lle i fynd, felly'n pasio. Pwyslais ar beidio mynd fewn i dacl lle bo'n bosib mewn tournament 7 bob ochr. Coleg Gwent yn dwy'n y bêl. Mae hon yn adlamu am yn ôl, ond yn aros ar y cae. Rio Keach yn nid yn dda i gael y bêl yna allan. O'r dadlwythiad just yn disgyn i ddwylo rhif 8 Stanwell. Ond y bêl yn ôl rwan gyda Felix Priest-Jones. Mae o yn gweld bwlch. Ond yn cael ei daclo rhif 22 sydd wedi sgorio 2 waith yn y gêm yma. Yn gwneud yn dda. A Stanwell yn dwy'n y bêl. Mantais iddyn nhw am bod knock-on. 16 rwan yn ochr gamu. Dadlwythiad i 22. Mae o'n ceisio gweld bwlch, ond yn blino ac yn cael ei daclo yn y diwedd ar y linell hanner. Coleg Gwent yn gwneud yn dda i ddod dros y bêl yma. Rwan mae Jaden Moon yn mynd a mae'n mynd i fynd yr holl ffordd yn agor allan ac yn cyrraedd yn sgorio dan y pist. Ddim mewn brys i reid y bêl lawr. Mynd lawr ar ei ben glin a dyna ni y cais. Chydig o hwyl dan y pist yma ne, dacl gan chwaraewr Stanwell. Jaden Moon, prif sgoriwr tîm ieuenctid Bargoed.
yn dangos be mae o medru wneud efo'r bêl yn ei ddwylo yma ym Mhontscana. 19-12 ar hyn o bryd i Goleg Gwent a 21 ar ôl y trosiad. What's a quick one? What's a quick one? A da ni nôl eto yn chwarae yma ar gae rhif 1. Seibiant mewn chwarae wrth i chwaraewyr Ysgol Stanwell gae i Crie. 21-12 fel mae'n sefyll yma. Ar un o bryd Coleg Gwent fydd yn mynd ar plat. Lein i Ysgol Stanwell rhwng y 10 a 20. Maen nhw'n cael y bêl allan, y gic fach drwodd. Neb yn ei gwrso hyddo. A Coleg Gwent a Zach Little efo'r bêl yn ei ddwylo. Mae o'n neud yn dda i dorri allan o'r dacl. Y bêl rwan yn nwylo Rio Keach. Mae o'n rhaid i allan i'r sgoriwr Jaden Moon sy'n cael ei daclo. Rio Keach yn gweld bwlch a ffwr a fo, sy'n neb yn mynd i'w ddalo. Mae'n mynd i fynd holl ffordd ac ymestyn mantais Coleg Gwent yn bellach. Bynte yn cymryd penglin dan y pist ac yn sgorio i Goleg Gwent. Y gêm yma yn disgyn o afal Ysgol Stanwell wrth yr eiliad. A chyfle i Tegwyn Mahoney, y capten, ychwanegu'r trosiad. A mae o'n llwyddiannus, 28-12 yma ar gae rhif 1. Gwaith gwych gyn Coleg Gwent yn yr ail hanner yma. Geiriau doeth gan Matthew Jones hanner amser, mae rhaid i roed yr hwb ychwanegol yna iddyn nhw. Coleg Gwent yn adennill meddiant oddi ar y gic. Rhif 7, Tegwyn Mahoney, y capten, yn dadlwytho i Rio Keach. Rio Keach ar bas hir i rhif 12, Callum Jane. Tegwyn Mahoney efo'r bêl eto rwan. Liam Partridge oedd hwnna. A Rio Keach yn mynd dadlwytho i 14. Y bêl yn mynd allan i'r ystys bella. Coleg Gwent ddim yn siŵr lle i fynd, yn hapus i gadw'r bêl ni dwylo. Tegwyn Mahoney'n ceisio ffindio bwlch ond yn methu, felly pasio mae o i rhif 6, Lewis Hannon. A'r bêl yng nghefn yr yc. Pa ffordd maen nhw'n mynd i'r dde, i'r ochr dywyll yna. Y bêl yn gyda Rio Keach rwan. Mae o'n oedi cyn pasio. Rhif 14 yn ei llychau allan yn bell, chydig gormod ar y bas yna allan o afal Jaden Moon. Felly lein i Ysgol Stanwell fydd ei. Cyfle iddyn nhw adeiladu platfform i ymosod yn fama. 28-12 ar hyn o bryd i Goleg Gwent. Coleg Gwent sydd yn dominyddu ar hyn o bryd. Lle rhif 21 i ddod â ni yn ôl ar y cae. Dwi'n gymlethdod yn y lein, ond mae'n mynd ymlaen o'r dwylo. Cic rydd i Ysgol Stanwell am fod rhif 2, Coleg Gwent yn cam sefyll. Calw yn ôl i gymryd y gic oddi ar y marc. Stanwell rwan yn ceisio ffindio bwlch, rhif 3 yn mynd. Yn cael ei daclo. Na chdi, mae o'n dal i fynd yn gyrru'r coesau yna ymlaen. Yn adennill metre ar ôl y dacl. Gwaith gwych gan fo, ond mae Tegwyn Mahoney dros y bêl. Ond na chdi, cic gosb i Ysgol Stanwell. Gan nad oedd Tegwyn Mahoney ar ei draed. Rhif 21. Mae yna fwlch ar y chwith yn fama. Os fedra nhw dynnu rhif 14 y Coleg Gwent i mewn. Ond dydyn nhw ddim. Ac yn ôl i'r ochr bella maen nhw'n mynd. Rhif 8 yn cario'n gryf fewn i'r dacl. Mae o'n cael ei ddal i fyny. Y floedd gan y dyfarnwr yn deud wrth yr bechgyn i adael fynd. A'r ryc yn cael ei ffurfio. Stanwell yn dod ar bêl allan. Yr holl ffordd i ochr chwith, y bas
Bel rwyd dros y top, a mae hwnna wedi mynd ymlaen. Mae rhif 20... A dyna fydd diwedd y gêm. Yn dod yn sydyn. A Coleg Gwent sydd yn fuddigol. Bechgyn y Gorllewin fydd yn mynd adre gyda'r darian. Y plat bechgyn blwyddyn 12 a 13 yn mynd yn ôl i Orllewin Cymru gyda Coleg Gwent. Ychwanegu i'r casgliad o gwpan y merched yn 2022, 23 a 24. Llongyfarchiadau mawr i Coleg Gwent, perfformiad arbennig ganddyn nhw yn yr ail hanner yna. Llawn hyddiannol o'r blat, ond mae rhaid llongyfarch Ysgol Stanwell ar eu hymdrech nhw hefyd. Maen nhw wedi gwneud yn dda iawn i gyrraedd y rownd derfynol yma, ond yn disgyn yn fer yn y diwedd. Felly, Coleg Gwent sydd yn fuddigol yn plat y bechgyn blwyddyn 12 a 13 yn twrnament 7 bob ochr yr Urdd 2026. Dyna fydd diwedd gemer bechgyn yma am rwan. Dwi'n meddwl bod gen ni ffeinal y gwpan i ddod, ond am rwan, ffarwaw. Ffeinal cwpan y bechgyn blwyddyn 12 a 13 wedi cychwyn yma ar gair rhif 1. A Coleg y Cymoedd sydd yn mynd yn gyntaf rhif 15 yn croesi am y cais cyntaf rhwng Coleg y Cymoedd a Ysgol Uwchradd Casnewydd. Coleg y Cymoedd yn mynd ar y brig yn gynnar. A 5 i ddim iddyn nhw ar hyn o bryd. Rhif 15 yn gwneud yn dda, yn dod o hyd i'r bwlch ac yn mynd yr holl ffordd. 7 i ddim ar ôl iddo ychwanegu'r trosiad. Bechgyn Casnewydd wedi bod yn cymryd rhan yma ers 2019. Ardal Betws yng Nghasnewydd maen nhw a Choleg y Cymoedd o'r Gorllewin, felly brwydr rhwng y dwyrain a'r Gorllewin ydy hon. Y ddau yn uno yn y canol am ffeinal yn y brif ddinas yng Nghaea Pontcanna. Ysgol Uwchradd Casnewydd sy'n cymryd y bêl gyntaf, yn cymryd y bêl. Maen nhw yn ceisio dod o hyd i ychydig o waglau ond yn methu. A Casnewydd yn mynd eto rownd yr ochr bella maen nhw'n dod. Rhif 7, Finn Reynolds gyda'r bêl yn ei ddwylo. Mae o'n mynd yn ôl i rhif 9, Charlie Burrows. Ac rhif 12, Oli Belavio Walker. Gwneud y ddau ennill metre. Bêl yn ôl gyda Finn Girling. A mae o'n i gollwng hi, felly nôl i ddwylo 14 Coleg y Cymoedd, mae hon yn dod. Allan o'n i rwan. Holl ffordd dwylo da gan rhif 15. Y bas yn ôl tu mewn, a mae rhif 11 yn dod o hyd i'r gwagle, a mae o'n mynd yr holl ffordd i roed ail gais i Coleg y Cymoedd. Cais gwych ganddyn nhw, y bas yn ôl ar y tu mewn, yn gyrru rhif 11 ar ei ffordd. A fynta yn rhedeg hanner y cae ac yn sgorio dan y pyst ac yn trosi cic ei hun. Felly 14 i ddim, fel mae'n sefyll yn fama i Coleg y Cymoedd. Coleg y Cymoedd i ail gychwyn y gêm eto. Ysgol Casnewydd yn derbyn y bêl. Maen nhw'n mynd i mewn rhif 8. Max Lundringham.
Y Bale yn dod holl ffordd allan i'r asgell. I ddwylo. Rhif 11. Dylan Cole. Belavia Walker yn codi oddi ar gefn y ruck ac yn mynd ben ei hun. A dyma ni, mae rhif 8 Max Lundingham wedi dod o hyd i'r gwagle. Y nodiadau sgyn ni arno fo fama ydy maint ci bach ond calon llew. A mae o'n dangos hynny i ddod â cas newydd yn ôl i mewn i'r gêm yma. Lundingham yn sgorio gyntaf i gas newydd. 14-7 fel mae'n sefyll ar hyn o bryd. Cas newydd i ailgychwyn pethau. Gic yn ddefn i hanner. Coleg y Cymoedd cwrso dda gan Dylan Cole i'w dal nhw'n ôl. Coleg y Cymoedd yn chwarae Bale yn dda drwy'r dwylo allan i'r ochr bella yna. A mae rhif 11 yn dod o hyd i'r gwagle eto. Gwaith gwych traed anhygoel ganddo fo i fynd yr holl ffordd am ei ail gais yn y gêm i ymestyn mantais Coleg y Cymoedd ar i'r gais yna ddim para'n hir iawn i Ysgol Gasnewydd, a mae gen nhw waith i wneud rwan i ddod yn ôl i mewn i'r gêm yma. 21-5 ar hyn o bryd. Rhif 11 Coleg y Cymoedd. Mae o wedi chwarae'n arbennig yn y twrnament yma hyd yn hyn ac yn dangos hynna rwan. Coleg y Cymoedd i ailgychwyn pethau yma rwan. Lot o waith o flaen cas newydd. O'n i chymryd i dda yn yr awyr. A'r Bale yn sydyn drwy'r dwylo. Ac allan mae'n dod. Rhif 12. Belavia Walker mynd â hi mewn. Yn dal i ddod am y chwith ma nhw gyda rhif 5 Finn Girling yn mynd i fewn i'r decl. Mae Dylan Cole yn mynd lawr yr ochr dywyll a mae o'n mynd i fynd yr holl ffordd. Gwaith gwych gyda fo i weld y bwlch a chymryd mantais o'r cyfle. Dylan Cole i sgorio i gas newydd. 11 pwynt ydy'r gwahaniaeth ar hyn o bryd. Cyfle i leihau hynny gyda'r trosiad yma. Dylan Cole yn ei gosod i lawr i Liam Lawler i chymryd e. Dipyn o'r hogiau yma yn chwarae i Academy y Dreigiau. Honne yn taro'r trawst ond yn bownsio yn glen i Liam Lawler. Felly 21-12 ar hyn o bryd. 9 pwynt yn gwahaniaethu'r ddau dîm yma. A Liam Lawler i ailgychwyn pethau rwan. Scrum. Tap yng nghanol y cae am fod y Bale yna wedi mynd syth allan. Rhif 2. Y linell ychydig yn gynnar gan i gyd chwaraewr. Mae rhif 7 wedi gweld cyfle. Mae o'n mynd i fynd i'r gornel rwan. Am gais arall i Goleg y Cymoedd. Cas newydd yn cael trafferth am ddiffyn ar ôl sgorio. Honna'n thema gyson yn y gêm yma. A Goleg y Cymoedd yn ymestyn ei mantais nhw i 4 pwynt ar 10. Gyda rhif 10 i drosi ei gais ei hun rwan. Mae o'n neud yn dda ac ond yn methu yn anffodus. Felly honno'n aflwyddiannus ganddo fo. 26-12 ar hyn o bryd. A dyna fydd hanner amser. A dwi'n mynd i'ch pasio chi drosodd i Llyr Morgan ar gyfer ail hanner ffeinal cwpan bechgyn blwyddyn 12 a 3 ar 10. Ail hanner bron y dechrau nawr gyda Coleg y Cymoedd a Cas Nedd. Coleg y Cymoedd wedi bod yn anhygoel yn y hanner cyntaf. Wastad yn sgorio ar ôl mae Cas Nedd yn sgorio. Hwna beth mae Cas Nedd rhaid wneud yn well
yn yr ail hanner. Bydd Matthew Lewis yn siarad yn llawer i Casnedd i gael nhw nôl mewn y gêm yma. Sgôr yw 12-26 i Coleg y Cymoedd. Mae Coleg Gwent a Ysgol Stanwell yn cael ei gwybrwyo nawr am y plat am just y plat ar ôl y ffinal anhygoel ni wedi gweld yn barod. Ble oedd Coleg Gwent wedi ennill y ffinal, ond mae ffinal arall yn ni nawr. Casnedd yn erbyn Coleg y Cymoedd. Casnedd yn edrych am ffordd nôl mewn y gêm, ond mae Coleg y Cymoedd eisiau cario ymlaen fel nhw wedi bod yn y hanner cyntaf. Dyma rhif 23 i Coleg y Cymoedd wedi ochrgamu Finn, a mae dal yn mynd y rhif 23 i Coleg y Cymoedd. Darlwytho'r bêl nôl i rhif 7 Finn Reynolds, ond mae'n mas. Mae'r cam sefyll mas, a fydd e'n linawd cyntaf y gêm yma. Gweld beth mae Coleg y Cymoedd gallu creu o'r linawd yma. Mae'r cymryd yn gyflym a mas yn nhw nawr. Trial ffindo gwagle. Mae rhif 7 yn mynd mewn yna. Mae dwylo anhygoel gan y rhif 14 a Coleg y Cymoedd mewn eto am cais arall yn rhoi mynydd i Casnedd i dringlo. Sgôr 31 i 20 i Coleg y Cymoedd. A mae rhif 10 gallu rhoi 2 pwynt mwy. A cic anhygoel fi'n credu oedd yna. Na, ddim wedi gael yn edrych yn anhygoel. Ond mae sgôr yn aros yn 31-20 i Coleg y Cymoedd. Casnedd rhaid gael ymateb yn gyflym os maen nhw dal moyn bod yn y gêm yma. Cic lawr dwylo Casnedd, lawr dwylo Dylan Cole. A dyma Dylan Cole eto. A mae wedi gwneud yn anhygoel gael mas o'r tacl yna. A dal Dylan Cole yn cario y bêl mewn a mynd i darlwytho i rhif 3 Elliot Bevan. A mae Elliot dal yn mynd a wedi cael darlwytho anhygoel eto tuag at Finn Reynolds. A dyma Elliot Bevan eto. A mae'n dal yn mynd. Dyma Casnedd yn trial edrych am gwagle gyda Dylan Cole a mantais i Casnedd ble maen nhw'n cymryd yn gyflym. Dyma Finn Reynolds nôl tuag at Ethan Robinson, a maen nhw'n edrych am gwagle.
Yes, Lee! Yes, you can. Get him out, Lee! Ball! Good, now, get on inside, Lee! Hey! Keely, let's go! Mace, go on, buddy, let's go. Go for Finn Reynolds. Ollie, go back on it for Elliot. Oh, you right? Lucky Lee! Lieza! 10 points, Boys, boys. let's go! 10 points. 2 scores, let's go! 1 point. 2 scores now, boys. 2 scores. 2 scores. Sorry am hwnna, mae'n amser wedi dod i ben Coleg y Cymoedd wedi cael y gêm 36-24 oedd y sgwr terfynol. Mae'r cwpan yn dod i Coleg y Cymru a y gêm anhygoel ble ni wedi cael sgwr enfawr 36 i Coleg y Cymru, 24 i Cas Newydd. Llongyfarchiadau i Coleg y Cymru am y cwpan yna. A byddwn ni nôl nawr am yn y bore 20 munud wedi 10 bydd y gêm cyntaf fory i'r dynion. Ond mae un gêm arall dyn ni, Bryn Celogna yn erbyn Hadford High School yn y menywod. Y gêm olaf ni'n credu o'r dydd, ond i cloi'r gêm yma, llongyfarchiadau mawr i Coleg y Cymoedd. 24 i Cas Newydd, 36 i Coleg y Cymoedd. Where's my boot? Guys, all stick together. Go back up to us, man. We'll have a photo under those poles. We'll get the photo under the poles,
Helo a chroeso nôl I CA Pancana yma yng Nghaerdydd am y gêm derfynol rhwng Bryn Celynnog a Haverfordwest. Hwyr yn y dydd. Mae chwaraewyr wedi bod yn chwarae yng nghalon a Llannon. Un mwy gêm am y dydd. A bantan ni Bryn Celynnog yn allan ni yn syth i'r ddwylo o Haverfordwest. Bron a fod yn dwyn fyna o Emi George. O, mae hi wedi cael ei gosbi. Cic o sgrym gynnar iawn yn y gêm. Mynd y ffordd o Haverfordwest. Dwi'n siŵr y bod bydd y merched wedi blino, ond maen nhw'n gwybod un gêm sydd ar ôl, ond y gêm mwyaf nhw y dydd. O, pwysau arbennig gan Bryn Celynnog a dros y llinell. Mae Lola Davies yn mynd. Pwysau arbennig gan Bryn Celynnog, syth o'r sgrym Haverfordwest. A maen nhw wedi cael ei anrheg. Mae'n cais I Bryn Celynnog a trosiad I mynd efo'r cais na. 7-0 Bryn Celynnog am ddechreuad. Am ddydd maen nhw wedi cael y ddwy tîm ma. A bydd e'n ofnadwy iawn I golli y gêm ma ar ôl dydd arbennig i'r ddwy tîm. A mae'n Bryn Celynnog sydd ar y mantais ma. Amser nawr. Siawns I Haverfordwest taflu'r pêl nôl mewn i'r cae. A nhw gallu cael ei ymosodiad gyntaf o gêm. O'r nôl yn y ddwylo Bryn Celynnog. Ond cic osp nawr I Haverfordwest. Dyma Bryn Celynnog yn ennill y sgrym a Sophie Letman yn rhoi I Emi George. O, nôl yn y ddwylo o Haverfordwest. Ond unwaith eto, a mae Emi George ma yn mynd o dan y postyn. Ac unwaith eto y pwysau gan Bryn Celynnog ddim yn rhoi unrhyw amser I Haverfordwest ar y bil. Yn chwym mas o'i llinell amddiffyn. Ennill y bêl yn ôl. A dyna dwy cais nawr gan Bryn Celynnog o'i bwysau lan yn uchel yn y cae. A nawr maen nhw'n ymestyn ei mantais Bryn Celynnog. Allwn ni cicio o dde I chwyth. Nôl yn y ddwylo o Haverfordwest yn mas o'r cae, mae bêl yn mynd. Hwyr I naw iawn yn y dydd, mae wedi bod yn diwrnod hir i'r ddwy tîm. Ond pwy sy'n gallu dal ati? Knock on gan Haverfordwest a nôl yn y ddwylo o Bryn Celynnog. Dyma Emi George. I Maisie Carrington. O, mae hi'n ddawnsio. Ond ar y llaw mae hi'n mynd a mae'n cic gosbi Haverfordwest a maen nhw'n cymryd e'n gyflym. Maen nhw'n angen cael rhywbeth yn sydyn os maen nhw moyn fod yn ôl yn y gêm.
Fod yn natural game South Bob ochr. Gall y game, trwydd y game newid yn chwym. Ond dyma Bryn Celenog ar y bêl eto. Emi George wedi gweld llawer o'r bêl mor belled. A mae'n mynd mas i Maisie Carrington. A unwaith eto mae hi'n dawnsio trwy'r llinell am ddiffyn Haverford West. A dyna'r trydydd cais i Bryn Celenog. Amser bwysig iawn i sgorio gais. Amser enfawr. Amser i sgorio cais just cyn hanner amser. Ac mae'r mantais Bryn Celenog yn ymestyn nawr i 19-0 ar ôl y trosiad ni. Mae'n gwyntog ac mae'n oer. Da ni'n ddod at diwedd y dydd. Ond dyw hynny ddim yn poeni Bryn Celenog mor belled. Haverford West yn trio ceisio chwarae dy bêl, ond mae Bryn Celenog ddim yn rhoi ddim amser o gwbl. A dyma Emi George. O trwy llinell am ddiffyn Haverford West a croesi llinell, a mae Bryn Celenog yn rhedeg i ffwrdd â'r gêm. Emi George y tro yma yn croesi llinell gwyn. Ac unwaith eto, da ni'n gweld Lola Davies yn cicio am y postyn. Yn taro postyn tro yma. Trosiad aflwyddiannus. Ond dwi'n siŵr mae Bryn Celenog ddim yn poeni. Da nhw'n o flaen 24-0. Ac unwaith eto, Lola Davies yn cicio'r dde i'r chwith. Yn y ddwylo o Hwlffordd, ond unwaith eto, dyn nhw wedi gollwng. A dyna chwiban y dyfarnwr am hanner amser. Bryn Celenog 24-0 yn y blaen. Mynd i fod gwrthwynebu bydd y ddwy neges ma at hanner amser. Negeseuon a byddwn gwrthwynebu ei gilydd. Dyna Hwlffordd nawr. Byddwn nhw'n siomedig, ond am ddydd, dyn nhw wedi cael. Pwy fydd yn mynd i ddechrau y gryfach yn yr ail hanner? Bydd Bryn Celenog yn ymestyn ei mantais, neu bydd Hwlffordd yn creu gêm yn yr ail hanner? Wel, da ni dal yn cael 7 munud i chwarae. Llawer o amser yn enwedig yn South Bob ochr. Lle bydd popeth yn gallu newid yn sydyn. Gemau ochr i ochr. Dyna'r natur y gêm. A dyna'r natur y dydd. Wel, nawr mae'n Hwlffordd i mosod o dde i chwith. Syth yn y doelo. A Bryn Celyn. Ac unwaith eto, mae Sophia Cole-Wilkins. Gisio rhedeg da bêl, ond knock on garni hi. A mae'n sgrym i Hwlffordd. Hwlffordd mewn anner Bryn Celenog nawr. Dyn nhw gallu cymryd mantais o hyn. Ni wedi gweld sy'n llawer trwy gêm llinell am ddiffyn Bryn Celenog yn ddangos unrhyw agle i
I Hwlffordd ei drechu. Ond dyma Hwlffordd ar y bil. Dyn nhw gallu rhedeg gyda'r asgell. Na, tackle dda gan Maisie Carrington. A mae Hwlffordd yn dod unwaith eto ar y llinell, ar han y llinell ma. Dal I fod ar y bil, Hwlffordd, kick-osp. Ar y llinell yn y ffordd. Dyma mawn nhw yn rhedeg. Redyn ac gyflymder nawr lawr y allgell chwyth. Ond tackle dda gan Bryn Celynnog. O, ac unwaith eto kick-osp I Hwlffordd. Mae Hwlffordd yn dod yn agos. A fydden nhw gallu cymryd mantais o'i safle ar y cae. Heb wedi fod ma eto trwy'r gêm. Yn dangos ei gryfder a dros y llinell. Mae Hwlffordd yn mynd a mae Hwlffordd efo cais. A yw'r rhy hwyr? A yw'r rhy hwyr? Neu gall Hwlffordd creu gêm mas o'r ail hanner ma. Ond ddechreuad dda gan Hwlffordd. A ni'n mynd I cael gêm nawr. A fydden nhw'n gallu ddod yn ôl, gan I weld. Natur saith bob ochr. Ni'n methu reoli unrhyw beth allan. Trosiad aflwyddiannus. Mae'n aros. Bryn Celynnog 24. Hwlffordd 5. Bryn Celynnog allan nhw garf bwysau. A Hwlffordd. Mae Hwlffordd yn cicio'n ddyfn. A mae Lorna Davies yn gadw fe on da iawn. Skipio trwy tackle na. A dal mae Bryn Celynnog yn dod. O, chwaen dda Bryn Celynnog ond wedi gollwng ar yr asgell na. A bydd ni'n kick-osp. Sgrym I Hwlffordd. Unwaith eto, safle dda mae Hwlffordd. A gallen nhw cymryd mantais fel o'n nhw gallu yn ei ymysodiad diwetha. Fy nhw angen cael rhywbeth o'r ymysodiad ma. Os maen nhw eisiau ei roi hunain siawns I gael rhywbeth mas o'r gêm ma. O, mae Bryn Celynnog yn ennill y sgrym. A Maisie Carrington yn dangos ei gyflymder. Mochwyn mae Maisie Carrington. A mae hi'n rhedeg trwy'r llinell am ddiffyn. A jaws y llinell gwyn. A Maisie Carrington. Cais arbennig. A, wel, dylai hynny sicrhau buddugoliaeth I Bryn Celynnog. 29-5. Trosiad aflwyddiannus. Felly mae yn aros 29-5 I Bryn Celynnog ond dylai hynny sicrhau'r buddugoliaeth nawr I Bryn Celynnog. Digalon I Hwlffordd ar ôl dechrau'r ail hanner mor dda. O, mae tîm fel Bryn Celynnog Breglis yn ymosod gyda'i gyflymder a pŵer a cic dyfynar sydd wedi cael ei gollwng gan Hwlffordd. A unwaith eto mae'r pwysau gan Bryn Celynnog ddim yn rhoi unrhyw amser o gwbl I Hwlffordd. Dyma nhw'n ddod unwaith eto. Mae Emi George I Sophie Letman. O, ac mae Sophie Letman llawn o hyder. Ac o dan y pist mae hi'n mynd am gais arall I Bryn Celynnog. A llun chi wedi gweld trwy gêm o'r belled. O Lola Davies yn cicio'r bêl trwy'r pist. 36-35
I Bryn Cylanog. Ac ar ôl dechreuad ar firal hanner, dyn nhw'n dangos pam ma' nhw wedi cyrraedd y rownd derfynol. Unwaith eto, gic dyfn wedi golli'n gan Hwlffordd. A ma' nhw wedi rhoi bêl nôl I Bryn Cylanog. Ac mae'r Emi George draws y llinell. Ail gais o'r gêm I Emi George. Ac unwaith eto, Bryn Cylanog yn pwyso Hwlffordd yn uchel lan y cae. Maen nhw mor gyflym a mor effeithiol. A Lowell Davies cicio am y postyn a Flwyddionus. 41 I 5 I Bryn Cylanog. Cwpl o funudau nawr I fynd. Ar y ddiwrnod braf ma yng Ngheuau Poncana yma yng Nghaerdydd. Cic dyfn iawn gan Lola Davies. Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gallu pwyso nhw'n uchel iawn. Ac am dacl, a mae Sophia Letman a draws y llinell. Ond am dacl gan Emi George yn syth o'r cic. A Bryn Cylanog ei bwysau sy'n mor gyflym, mor effeithiol. Unwaith eto. Dim rhoi unrhyw amser o gwbl o'r cic. A draws y pist ma. Lola Davies yn cicio dros y postyn. A dyna fo. Y chwiban olaf gan y dyfarnwr. Ac sgwr dyfynol ma yng Ngheuau Poncana. Bryn Cylanog 46, Hwlffordd 5.